kita sedang berada di Jalan Ahmad Yani dan kondisinya kering, tidak basah seperti di Jalan Setiabudi. Pada hari apa ini? Tanggal berapa? Pada tanggal 1 Maret 2020, Hari Minggu. hari Minggu. Pukul 7.56. Dan jalan masih masih lancar ya. Kak, dulu kan Ate suka mau beliin celana baju teh dari sini ya. Oh ini. Sekarang Jadi- lihat dibikin rapi ini. Iya, 2019. Yang murah meriah udah. Lebih bagus nih. Di matahari juga dari yang tumpukan apa sih? Kobra. Iya. Dulu ada toko Montreal yang kemana aja. Udah hilang. Nggak ada ya? Iya udah. Pernah kebakaran kan?